Dagitoy may pakita na po nga si Kristo gapo itayat na karatayo. So nga kita kapsatin na sinagaba iti gapo kadagiti asasao. Isong kailangan kapsat na juray awan na po nga si Kristo bauten itatta na kanito umay mitlaeng kadatayo no panunutin tayo na gapo iti intayo panagsuksukimat iti linaong iti Biblia. Tadi kita kapsat tinapapateg nga ina ibagbaga nga gapo tayo na nga rod iti Pangulo nga intayo alaen gapo iti pamati ngadda kadagiti nailanad kadagiti sorsorat. Ta kinunana iti Hebreo 12 iti 2. Akit kitaan tayo ni Sos a Pangulo ken mangtungpal iti pamati. So kailangan kapsat katungpalen tayo iti pamati saan laeng agapo iti religion. Tadi ito'y napapatag kapsat ngayon tayo adalen kalkalen iti kay papanan na. Isu agapo iti rag-o anay kabil iti sangwanan da. Inidturan na iti krus nga inwaksina iti bain. Yuri no kasano tirigat na idi digitoy napanalata inyad adal kadigiti tao gapo iti kinabateg ken nagtugaw iti makanawan iti trono iti Dios. Tas itugaw isu nakakabsat iti trono sa dilangit ket umay kada tayo metlaeng digita yore anya nga oras no panunutin tayo adday sona kadagiti panpanunot tayo. Ta kinunana iti Hebreo 12 iti 4. Di kay pay nagsagaba aging ka iti dara asimarangit iti basol. Ta iti bagbaga kapsat no pay panggeplang iti dara kadagitan animal wanan yat tangabanag. Saan nga day tati umiso no may panggeplang iti pauneg mapantingiwat mapantityan ket may talimeng iti nalimeng adiso. Tadi kita kapsat tinapudno may bagbagana gapo itayat ti Dios gapo itilinteg na anain spirituan ken nasantuan abanag. Tadi kita kapsat apamaneknek amabasa iti Matthew 26 iti 28. Tada ito iti darak iti baro atulag isu may buyat gapo kadagiti basbasol. Tadi iti kapsat tituktukuyen na ken saan na akayat kadagiti dakes apanggep dakes apanagsao kinaramugam ken yakersang asasao ken di tinadumapay amadi nga ugali. So dita kapsat itinwaksina ngan tayo nga aramiden no da tayo ket tapudno tayo ngagpamati. So kadi kapsat napapateg digitoy men na ibagbaga digitoy kapsat itimula tayo kadagiti panpanunot tayo. Tadi iti kapsat ti kinunana iti Hebreo 10 iti 6. Daytoy iti tulag nga aramidek to kadakwada inton malabes dayjay nga aldaw. Kuna iti Apo ikabil kunto kadagiti linteg ko iti puso da ken isurat kunto ida iti isip da. Isugat ti nakaisuratan na kakabsa digitoy gapo iti sao iti panpanunot tayo metlaeng digita ngayon na imbagbaga idi inkaskasaba idi kadagiti tao adu digiti haan anamati. Yuri ka na itatta nga panawen unal aldaw adu tihan nga mamati gapo kadagitoy iti na panandalaeng gapo kadagiti lang bakit kita da abanag. Isu nga digiti kapsat ti na ibagbaga nga gapo kadagiti ng spirituan iti bataginayon nga ibagbagana dagiti saan ang makita. So dayjay
Iso nga digiti kabsat napapateg digitoy ngayon na ibagbaga. Gapo itin tayo panagsuksukimat panangad adal iti kay papalan na. Iso nga ipapaabot ko kabsat gapo ti Facebook online Bible study tapno digitoy tayo biruken ti wasto kay papalan na kadagiti umiso kinin tayo pilyen digita abanbanag gapo iti tayo panangornos kadagiti kay papalan na. Ket agyaman nakakabsat no digitoy abanbanag ket kayo maawatan gapo iti support tayo ngayon nak yab-abot kada kayo. Ket agyaman nak iti Dios Ama nakabalinti so amen. Amen.